สำหรับเซสชันต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่อง security as a service for Joomla นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน So please give a big applause for Sam Moffatt ครับคุณ Sam Moffatt นะครับ Okay ขอบคุณครับ ครับ So I'm going to steal your radio mic ครับ Let's see if I can get this standing right and the camera operator. Good? Good? Sajot? Can we go to the slides? No? Slide? ทีมงานช่วยสลับหน้าจอให้ด้วยครับโอเค Okay. สุดยอดจริงๆ สวัสดีครับ How is everyone? Good? สนุกไหม Yeah, very good. This is all of my Thai, so ไม่เป็นไร Good morning. Thanks for coming today too. Thanks for coming back to listen to me. I know I talked a little bit long for the last time, so this time we'll try and be a little bit quicker. So today, what I'm going to talk to you about is Account Bouncer. And Account Bouncer is something I've come up with after having a look around the stuff that I was doing that I think would actually be really useful for everyone. And I'm announcing it first here at Joomla Day Thailand. It's not quite there yet, but hopefully you'll be interested in what we're doing here. So, as a site administrator, have you ever, wondered, why can't I get big company security? If you go to Facebook, you go to Google, you go to PayPal or eBay or any of these large companies, and it goes, oh, we noticed that you logged in from half a world away. Were you in Dallas the other week? And you go, no, I wasn't in Dallas. Thanks for asking. And have you ever wondered, well, how do I do that? Have you ever thought, I've never been to Tajikistan. I don't think I would ever want to log into my website from Tajikistan. That's pretty obvious that that's probably not me logging into my website. And last but not least, have you just actually even wondered how many times a day someone is trying to break into your website? And the simple answer is that if you've had a yes to any of those questions, Account Bouncer is for you. Because fundamentally, I asked these exact same questions, and it came up the other day because my Facebook account got compromised. And it pops up and it says, hey, we recently noticed that you logged in from Dallas. I'm like, that's wonderful. I've never been to Dallas. And I thought, well, if this can happen to my Facebook account, maybe it'll happen to my own website. And I started looking at my own website and seeing all of these attacks happening. And I thought, well, there isn't a tool out there to help me protect my website. And then I realized, well, I don't have one website. I have my blog, I have my personal website, I have my professional website, and then I have all of these other websites that I look after for other people. Wouldn't it be really awesome if we could tie them all together and then provide a service where we can help each other out by monitoring what's going on? And this is really why I think doing this as a service as opposed to an individual extension is a much more powerful idea. Because as individual websites, we see a very small portion of our own traffic. But when we join a collective, essentially, we be able to see that this IP address has attacked this website, and this website. Perhaps this isn't someone that we want to trust. Perhaps this isn't someone we should be letting log in. The other thing is that we can do more in-depth analytics. So because we have more data, we can start looking for patterns, start looking for trends, and we can see things in the data that wouldn't normally be there. So by having many different servers, many different accounts, we can start to see that perhaps an account on one site is then being used on another site and being used to launch other attacks. And that's a really useful ability because
you don't have that in a single site model. You can't go, well, Johnny, who has this email over here, is now mysteriously logging in from Kazakhstan, and now all of a sudden he's logged into all of these websites right now. That's probably not Johnny. So, how this works. So each time you do a login to your website, Account Bouncer receives a bit of information. So we receive the IP address of the person that's trying to log into the website. The reason we grab this is so that we can detect IP ranges or particular IP addresses, trying to log in and brute force many sites. We do something with the browser user agent, and this has to do with profiling. So if we notice that you use IE a lot, or you use Chrome a lot. This is a much more technologically savvy crowd. So you use Chrome all of the time. Then all of a sudden, on a Mac, then all of a sudden you're logging in from a PC in Russia using IE6. That's probably also not you. So we use the browser user agent to help fingerprint people and work out if they're legitimate. We grab the username and email so that we have something to tie everything to. And we also do something really interesting. We create a lossy hashed version of your password. So what we do is we take your password, we throw away random characters in a defined pattern, and then we hash that, and then we send that along. The reason we do that is so that we can detect when people have used the same password to attack various different sites, so that we can see if there's potentially some sort of account hijacking going on with that particular user account, that username or email combination from a given IP address. It also helps us do some other interesting things around, well, actually this password was valid recently and has obviously changed lately. So perhaps this is either an account that's just been compromised and has been recovered, or maybe the person has just forgotten their password. And that then allows us to tie back, if the next attempt is a successful attempt, that's probably a valid user. If there's still more invalid attempts after that, that's probably not someone we want to trust. So with each of these, we then look at that. We do the same things. We check the browser. We have a look at the location. So a great example is me flying here. It took me about 9 hours to get from Brisbane in Australia to get to Thailand. If I've logged in from Brisbane and then 2 hours later I log in from Thailand, there's probably a problem there because physically you can't get from point A to point B that quick. So there's some geographical research that we do there. And we also have a look at the IP address or the range as well. And we make sure that, is this IP address involved with anything else? Have they had a failure on another site, which is part of our distributed model? And we put that all together to build a threat model. Last but not least, we do a few other things. We try to look for similar credentials. So are they trying to use the same credentials or similar credentials across all of the sites? And that's probably a no-no if they're not related. We look out for attacks, like dedicated attacks, if people are multiple requests from the same IP address, same range. Finally, very suspicious, if a single IP address is logging in as 20 to 100 different users on all of these websites, either they're an education institution, and maybe that's legit, but more likely there's someone trying to hack these various websites or have some sort of compromised things. Because generally, there are a limited number of user accounts that are valid for a set of sites, and usually there's a limited number of people sharing an IP address. So, the great thing about this is that it will also work for registrations. So the same model that protects logins allows you to have your site protected for registration. So we can flag that a registration almost certainly looks fraudulent from the initial sign up, and then we can use other profiling techniques to make sure that if it's fraudulent to begin with, we can flag that. Or if it is in fact a valid attempt, we mark that as
a knowing good set, and then build the threat model from there. So it means that our protection starts as soon as the user is on your site. Oops, wrong way. Okay, so supported platforms. So from the get-go for our beta, we're going to support Joomla, obviously. This is Joomla Day Thailand. It'd be silly to come up and present something and go, oh, sorry, no Joomla support. So Joomla is there. I intend on actually having a rather large range of Joomla versions supported. I have a 1.0 site myself still that is kind of funny since I wrote the 1.0 to 1.5 migrator. But we're going to support a range of Joomla versions because I know that there are people out there with old Joomla sites, and I want everyone to be included on this. We're also going to include WordPress because there are a lot of WordPress blogs out there. There are a lot of, it's very popular, and it's one of the, I think it's the #1 CMS, quote unquote, in the open source space. So we're definitely going to support WordPress. And last but not least, if you're developing a custom application, we're going to have a REST API that you can use to submit events yourself and get feedback just like Joomla or WordPress. So you'll be able to submit information into the same dashboard and same systems as everything else, even if you're not using Joomla or WordPress. So, availability. At the moment, this is in a very, very limited beta. As I said, this is the first time that I've talked about it. We are going to target just Joomla and WordPress and REST for the initial release. And for those of you in Thailand, I've partnered with Marvelic Engine to help get us a Thai version so that you're not having to fight through English or vice versa. I don't have to fight through Thai, because we all know what my Thai is like, and your English is probably better than my Thai. So we're partnered with Marvelic Engine. If you are interested in this, come and have a chat to Crit, and he will sign you up and give you everything. And there is a website. The sign-up form is broken at the moment, but you can go there. There's no extra details at the moment, but eventually we'll get that fixed, and we'll send an email out when we're ready to take registrations. So are there any questions? Or do we summarize and then do questions? มีใครสงสัยไหมครับ If you have any questions Okay translation โอเคครับขอแปลไม่แปลสรุปยาวมากก็ตัวนี้ครับก็แซมขึ้นมาเรียกว่าอะไรล่ะเรียกว่ามาบอกเป็นครั้งแรกละกันว่ามันเริ่มมีโปรเจกต์แบบนี้แล้วนะครับก็เป็นเรื่อง security as a service นะฮะก็หลายคนอาจจะเคยได้ยินพวก software as a service แต่ว่าตัวนี้เป็น security as a service เขาบอกว่าทำไมเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราอยากที่จะมีระบบ security แบบบริษัทใหญ่ๆกับเขาบ้าง security ที่มันแน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วมาใช้ในไซส์เล็กๆของเราอยากได้ไหมแล้วทำไมเราทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เราเคยอยากรู้ไหมว่าวันๆมีคนมาโจมตีเราเท่าไหร่บ้างซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้มีระบบ security ที่ดีพอที่จะรู้ได้ว่าใครมาโจมตีอะไรเราบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยในโครงสร้างของปัจจุบันเนี่ยมันมีเว็บอยู่หลายๆเว็บแล้วคนที่แฮกเว็บเนี่ยมันไม่ได้แฮกอยู่เว็บเดียวคนที่แฮกเว็บเขาจะมีแพทเทิร์นของการแฮกอยู่หลายๆเว็บเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดการแชร์ข้อมูลกันว่าใครแฮกเว็บไหนบ้างหรือเว็บไหนมีแพทเทิร์นของการที่จะเข้าไปถูกแฮกอยู่ใกล้ๆกันแล้วถ้าแชร์ข้อมูลกันเนี่ยมันจะสามารถสร้างโครงสร้างข้อมูลหรือโมเดลในการที่จะเอามาวิเคราะห์รูปแบบการแฮกได้นะครับในที่นี้เนี่ยเขาพูดถึงถ้าเราติดเซอร์วิสที่มันแชร์เกี่ยวกับเรื่องว่าคนที่ล็อกอินเราอะแต่ละครั้งเนี่ยหรือล็อกอินแอดมินก็ตามล็อกอินแอดมินแต่ละครั้งเนี่ยล็อกอินมาจาก IP ไหนล็อกอินมาจากเบราว์เซอร์ไหนเบราว์เซอร์เอเจนต์ก็มันจะมีทั้งบอกว่าถ้าคนที่ล็อกอินแอดมินสมมุติปกติเป็นเราหรือเป็นทีมงานเรานะครับปกติอาจจะล็อกอินมาจากโครมในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วอยู่มาวันหนึ่งล็อกอินจาก IE มาจากรัสเซียเราก็จะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางอย่างละผิดปกติก็ต้องแท็กไว้ใช่ไหมฮะ
นะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่า user email ที่ส่งมาที่เอาไว้ใช้ล็อกอินหรือว่าพาสเวิร์ดก็ตามเพราะว่าถ้าเรามีเว็บอยู่หลายๆเว็บแล้วทุกๆเว็บมันมีการสมัครไว้เหมือนกันเนี่ยฮะมันจะมีโครงสร้างพาสเวิร์ดแบบหนึ่งที่มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ให้เปิดพาสเวิร์ดนะครับเปิดไอ้ตัวที่แฮชเอาไว้พาสเวิร์ดบางคนเข้า MD5 เข้ารหัสมันก็จะแฮชเก็บไว้ใช่ไหมครับถ้ามันมีลักษณะการเปลี่ยนพาสเวิร์ดของ user A จากเว็บหนึ่งไปอีกเว็บหนึ่งไปอีกเว็บหนึ่งมาพร้อมๆกันติดๆกันแล้วก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยคุณกำลังถูกโดน hijack หรือ hack identity ออกไปหรือว่า hack username ออกไปประมาณนั้นก็จะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันมีหลายๆเว็บแล้วหลายๆเว็บเนี่ยสามารถที่จะแชร์ข้อมูลตัวนี้หากันได้เพื่อเอาไปสร้างโมเดลเอามาไว้วิเคราะห์ว่าบางยูเซอร์คุณกำลังถูกแฮ็กหรือบางเว็บคุณกำลังถูกแฮ็กมันก็จะสร้างโมเดลหรือแพทเทิร์นได้ที่สำคัญก็คือแซมเขาบอกว่าไอเนี่ยเวิร์กตั้งแต่ไม่ใช่เวิร์กเพราะว่าตั้งเฉพาะหน้าล็อกอินนะครับมันใช้ได้ตั้งแต่หน้าลงทะเบียนเลยก็คือทันทีที่ลงทะเบียนเนี่ยคุณควรจะเก็บไว้ด้วยว่าเขาลงทะเบียนมาจาก IP ไหนลงทะเบียนมาด้วย User Agent อะไรนะครับลงทะเบียนมาด้วย User อะไรอีเมลอะไรแล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปเก็บในผูกกลางเพื่อให้ระบบมัน analyze ได้เพราะมันมีข้อมูลมากพอมันก็จะ analyze ได้ว่านี่เป็นแพทเทิร์นของการแฮ็กหรือเปล่าหรือคนปกติควรจะทำยังไงอย่างเช่นเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันมีการล็อกอินจาก2โลเคชันซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะล็อกอินได้อย่างนั้นอย่างเช่นสมมติว่าภายในวันนี้เราล็อกอินจากเมืองไทยแล้วอยู่ดีภายในอีกไม่เกิน5ชั่วโมงหรือภายใน1ชั่วโมงเราล็อกอินมาจากเชียงใหม่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่จะสามารถไปเชียงใหม่ได้ภายในเวลา1ชั่วโมงแล้วเปิดเครื่องล็อกอินได้เราก็จะรู้ละเกิดขึ้นอะไรบางอย่างหรือว่า IP เดียวมี200 user พยายามที่จะล็อกอินต่างกรรมต่างเวลาต่างสถานะกันแต่200 user ล็อกอินมาจาก IP เดียวเราก็จะเริ่มรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง IP นี้น่าจะมีปัญหาประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้น่าแชร์ได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากสนใจเนี่ยมันยังเป็นเวอร์ชั่นเบต้ามากๆซึ่งเป็นการร่วมทำระหว่างแซมกับ Maverick Engine นะครับก็เว็บไซต์ชื่อ Account Browser นะครับให้ติดต่อทาง Maverick Engine เพื่อเข้าไปร่วมแชร์ร่วมพัฒนาร่วมอะไรพวกนี้ได้ครับ That's it That's it มีคำถามอะไรไหมครับหรือเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วครับโอเคเดี๋ยวไมค์ข้างหลังนะครับโอเคหมายถึงมันเอาไว้วิเคราะห์หรือว่ามันช่วยป้องกันอะไรยังไงมันเป็นเซอร์วิสแล้วถ้าติดตั้งเข้าไปแล้วมันจะโปรเทคให้เราหรือว่ามันจะเก็บเอาไว้วิเคราะห์เฉยHis question is how does it actually gonna work within the site when a site is already installed a service or something okay so put that up a little bit so what it will have is for Joomla there'll be a plugin that you install that watches each time someone logs in or registers on the website and then we'll send events across and initially what we've got is a dashboard that allows you to monitor those and visualize those as well as a daily alert email that we will send out when we notice that perhaps someone has logged in from a wrong location or we notice that there is something else a later feature that is on the cards is the ability to proactively block users. So if someone logs in, the service will in real time do a basic set of checks. So it'll do the geography check, it'll do an IP address check, it'll do a credential check on the fly, and then return back saying that this account might be compromised. And we're still figuring out how that looks like with Joomla, but the hope is that we would go through some sort of additional verification flow โอเคเขาบอกว่าในรูปแบบมันจะเป็นปลั๊กอินเป็นโมดูลที่ลงไปแล้วก็โมดูลนี้มันก็จะไปติดต่อกับบริการเองแล้วถ้ามันมีการความน่าสงสัยในการถูกแฮ็กเข้ามาครับมันก็จะมี2อย่างก็คือ1มันเก็บข้อมูลแล้วมันก็จะมีแดชบอร์ดในการที่จะโชว์ขึ้นมาเป็นลิสต์ได้ว่าใครกำลังจะแฮ็กอะไรระบบของคุณถูกโจมตีอะไรบ้างหรือในสเตจต่อไปก็จะเป็นว่ามันจะทำการบล็อกได้เลยหรือเด้งขึ้นมาว่าถ้ามันเกิดมีดีเทคได้ว่า
น่าจะมีการแฮกเนี่ยอยู่ก็จะสามารถที่จะคอนฟิกได้ว่าคุณจะบล็อกเลยหรือเปล่าหรือว่าให้ alert หรือให้อีเมลหรือว่าให้เพิ่ม verification เพิ่มขึ้นไปอะไรประมาณนี้อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับโอเค any other questions เด็กข้างหลัง Yeah, I have two questions. A small one, is this going to be tied up with also the new authentication system from Joomla, the double authentication? And second, I would take my case, for example, living in a country with most IPs have been already flagged by because of the hack or spamming or whatever. How is this going to be affecting? Is it going to help people like me, for example, who sometimes get flagged or something just because the IP previously was used? Okay, well, do you want me to answer the question then you translate? Yep. Okay, crap. So first question with the multi-factor stuff. If you have enabled two-factor authentication and that was successful, then we're not going to worry about it. We will still log the request, but we're not going to. If you have two-factor authentication set up and you've passed that, as far as I'm concerned, if you've got the phone and you've got the password, then it's a valid request, and there really isn't much that we can do. If they've compromised your two-factor authentication, it's kind of they've got physical access to your device at that point. So to me, there's no point blocking that. For the reason that I'm kind of for the second question, which was your IP addresses have already been flagged. There are two things there. The first is that there will be a model on previous IP addresses and the browser agent that you've used. So we try and use that to give us a little bit of extra data about yourself so that we can figure out if this is a flagged IP address but a trusted browser, that's weighted differently to an untrusted IP with an untrusted browser and maybe one or two extra suspicious attempts recently. But at least initially, that's why I'm going for the dashboard and email model, to let people decide whether it's a valid attempt or not. And eventually, I want to move towards a more automated method, but at least initially, it'll be manual, and then the automated will be an opt-in feature, or it may be an extra charge or something, to do the real-time checking. โอเคครับเมื่อกี้มี2คำถามนะครับคำถามแรกคือเขาบอกว่าถ้ามีการแฮ็กที่มันผ่าน two factor verification รู้จัก two factor verification ไหมครับแบบที่ใส่ password login password แล้วก็มันจะไปเด้งหามือถือแล้วก็เอาโค้ดจากมือถือใส่ลงไปอีกอะไรเงี้ยฮะเหมือนพวก OTA ประมาณนี้ที่แบงค์ชอบใช้เงี้ยถ้าถามว่าถ้าถูกผ่านทั้ง2อันแล้วเนี่ยจะ detect ยังไงแซมเขาบอกว่าถ้ามันผ่าน2อันได้เขาแสดงว่าคนแฮ็กคงต้องเข้าถึงตัว device ที่ติดอยู่กับตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะถือว่าผ่านนะครับอันนี้คือคำถามแรกสำหรับ two factor verification อันที่2เกี่ยวกับเรื่องถ้า IP ของเราอ่ะอยู่ดีไปโดน flag ว่าเป็นอยู่ใน list ว่าถูกแฮ็กอย่างเงี้ยแล้วระบบจะ proactive ทำยังไงแซมบอกว่าจริงๆมันก็ควรจะมีแฟกเตอร์อื่นในการเช็คด้วยอย่างเช่น browser agent หรืออะไรอย่างงี้ว่า IP อยู่ใน list แต่ว่า browser ไม่ได้อยู่ใน list ด้วยก็น่าจะผ่านได้แต่ว่าตอนนี้ค่าให้โฟกัสในเรื่องการทำแดชบอร์ดกับอีเมลแล้วส่งไปให้ user เป็นคนตัดสินใจไปให้แอดมินเป็นคนตัดสินใจว่าการล็อกอินครั้งนี้อยู่จะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่อง proactive เนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดการกันทีหลังเป็นสเต็ปต่อไป any other questions ขอทางซ้ายก่อนครับก็อยากจะสอบถามว่าถ้าในกรณีที่ถูกแฮกจากคือหมายว่าเขาใช้ตัวพวก proxy อะครับแฮกเนี่ยมันจะสามารถ identify ตัวแฮกคนที่แฮกเกอร์จริงๆได้ไหมครับเพราะว่าอยู่ area ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ if the attack going through a proxy server how the service gonna detect it well the IP address if the attacker is attacking through an IP address if the proxy is shared by you then we have less ability to detect that, right? So if my favorite case is if you're at a university
and you've logged into the site, somebody steals your credentials while you're at the university on the network, and then does a replay attack against that, it's very hard for us to detect and block that. However, that's why we're also putting in the browser fingerprinting, so that we can try and see if there's a browser mismatch and perhaps try and flag that, as well as obviously looking at the session timing as well. So if you've logged in and then you log in 2 minutes later, that's going to be marked as slightly suspicious, but if they're on the same network as you, then we're limited with our options. If the attacker is attacking via a proxy that isn't shared by you, so it's a proxy server that somebody else controls, then that will still show up as a different IP address and it'll still trigger the geolocation stuff. โอเคเขาบอกว่าถ้าล็อกอินผ่าน IP address ที่มันเป็น proxy หรือสมมุติว่าอยู่ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะ detect ได้น้อยลงนั่นคือสาเหตุที่เขาใช้พวก browser agent เข้ามาเช็คด้วยหรือว่าใช้เวลาเข้ามาเช็คด้วยถ้าสมมติว่าล็อกอินเข้าแล้วก็ล็อกอินเข้าอีกในเวลาไม่กี่นาทีจาก IP เดียวกันทั้งที่ล็อกอินเข้าได้แล้วหรือมี activity อะไรประหลาดๆเขาเลยบอกว่ามันก็มีแฟกเตอร์อื่นที่จะช่วยเช็คได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับIs there a question ขอเรียนถามนะฮะว่าหลังจากโดนแฮ็กแล้วก็มีการ alert มีการบล็อกแล้วทีนี้ปัญหาคือว่าแฮกเกอร์เข้ามาวางไอตัวสคริปต์ทำให้เกิดอย่างเงี้ยผมเคยเจออยู่3เว็บของผมเองเนี่ยปัญหามันก็คือว่าสคริปต์ตัวนั้นน่ะมันยิงไปถึง Bank of America แล้ว Bank of America เนี่ยก็ส่งอีเมลมาบอกว่าให้เราจัดการกับ3เว็บนี้ปัญหาคือว่าทางศูนย์ได้มีหน่วยบริการในตัวแก้ไขสคริปต์และแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือไม่ฮะ Okay, the question is if the attempt is successful and security has been breached and then some script would some malware is already put in the server and then they send signal to another site, for example like the BOA Bank of America, and then he shared his experience and his experience said the Bank of America sent his notice that he has to take care of those sites, and he said is there any service or suggestion what he would do? I think Admin Tools has a scanner in it from Akiba, which does some of that. I'm not entirely sure how detailed it goes. There are some products out there that will try and protect against that. But if you've been attacked and they've successfully put something on the server, at that point, in my view, the way to do that is to find the last clean backup of your site and restore from that and destroy everything else, because I've cleaned up where people have come in and attacked sites, and it's generally not pretty. Okay. คำแนะนำของเขาก็คือถ้าถูก attack ไปถึงขั้นเอาโค้ดลงไปวางในเครื่องแล้วครับคำแนะนำของเขาก็คือให้หรือ backup เข้ามา copy ทับคือล้างแล้วเอา backup ก่อนที่จะเกิดถูก attack ให้เอามา copy ทับสคริปต์มันก็น่าค่อนข้างชัวร์มันจะหายไปนะครับโอเคOkay, how does it work with the auto hide IP address? Like there's a software that hide the IP. If they're using Tor or some other anonymous service, we're not going to be able to fingerprint the valid user. So the advantage of this model is that we build a model of what a valid user login or registration looks like and try to apply that going forward. If you obscure your IP address, we have less information. Well, if the valid user obscures their IP address, we have less information about what a valid user looks like, and it's then harder to go, well, this is probably an invalid user. So if the attacker is using, again, an anonymous IP thing, then that's less of a problem. But if a valid user is using it, then we can't.
it reduces the amount of stuff we can do to protect them. โอเคครับก็เขาบอกว่าถ้าใช้แบบนี้ครับโอกาสที่เขาจะ protect ระบบมันก็จะน้อยลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูที่ user ด้วยว่า user เป็น user ที่ valid หรือเปล่า user ที่อาจจะอยู่ใน list หรือว่า user ที่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเขาพยายามเริ่มใช้อย่างเงี้ยระบบ security ก็จะทำงานได้น้อยลงอยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ว่าเราจะตั้งไว้เลยว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ก็บล็อกมาเลยประมาณนี้ก็จะทำได้ง่ายขึ้น Are there any other questions มีคำถามอีกไหมเอ่ยครับ Okay I think that's it Thank you very much Thank you. Give Sam applause ครับขอเสียงปรบมือให้แซมหนะครับ ครับโอเค เยี่ยมนะครับจริงๆเป็นบริการที่ผมอยากใช้นะครับก็คือไม่ต้องมานั่งป้องกันเองมากก็ลงบักอินแล้วก็ ทีเดียวมันจะมาบอกเรา ใช่มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ยูเซอร์เยอะๆเว็บโรงเรียนที่มีนักเรียนเยอะๆอะไรประมาณนี้อาจจะต้องได้ใช้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดู